Muamalah yang khusus. Oh. Ha, le sembahyang limong berjamaah. Inoe kan bék mita nyang yum seuringgit. Jamaah limong boh watée peuudeb. Ha, nyan cit peubuet. Ha, jinoe ka pukon duek istighfar Rajab, hana na masalah. Kan? Tapi nyang rayeuk tabah, ya ubeut tacok. Nyan na ubah ilmu nyoe. Lagée sidroe ureuëng watée lam seumayang, nyan tinggai dah. Baca Fatihah, baca Fatihah, baca Fatihah. Nyan pun dia seumayang. Ya. Cukup berat. Trok bak lam seumayang bunoe murah. Wa taqsiruka bil faraidi wahtimamuka bin nawafil dalilun alam timasi qulubi, qalbi. Berpenting-pentingmu dengan sunat dan kamu kurang-kurangkan pada fardu. Ha, nyang meuteumé duek treb tu. Nyan jeuet keu dali até gata hana meucahaya. Nyan tutoe kitab Hikam. Ha, ihtimamuka bin nawafil, berpenting-pentingmu dengan sunat, wa taqsiruka bil faraid, dan gata taksir, mengurang-ngurangi pada buet peureulée. Alah, buet peureulée nyoe rukon-rukon mantong. Nya, nyan jeuet keu tanda até gata hana meucahaya.